Yamaha belum lama ini meluncurkan pembaruan motor 3 roda yang dikenal sebagai Yamaha Tricity. Mesinnya kini jadi persis Yamaha NMAX yang dijual di Indonesia. Mengacu update fitur Yamaha Tricity terbaru, sudah disematkan pula konektivitas gawai lewat aplikasi MyRide dan dapat ditampilkan di panel instrumen motor yang juga dapat desain baru, pengoperasian tanpa kunci, lampu LED, port USB, sampai rem parkir. Jangan kaget mengetahui harga seketik Yamaha Tricity. Untuk model yang pakai mesin 125cc dijual 65 juta rupiah. Adapun yang kapasitas mesinnya 155cc dijual 76 juta rupiah. Hanya saja buat pecinta Yamaha di Indonesia, agaknya cuma bisa gigit jari, sebab perwakilan pabrikan di tanah air belum berencana menghadirkan motor tersebut.